Kedamtang 2022 Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along, along 26 pen sitame kachebhai ponlap pen pini kehai lapen ning karong labangso amei pini kepadopon along charipon meiphu kehai. Labangso amei along rat asong japo anpar sitame Karbi Anglong Autonomous Council along phong thom phong Chief Executive Member keman abangphu kehai Doctor Tuliram Ronghang. Ilitum ning kachethe asong japo Member of Parliament kehai Horen Sing Bey, MLA kehai atum, lapen rong 26 pen elected representative, lapen ladak dais along kedo song japo lapen song japi do-an, pini amei along nangchetongdun ahin ahin pen kevang BJP along klembangphu klembangpi atum, lapen pini BJP aphan ning kachethe parpik pen Doctor Tuliram Ronghang leadership aphan ning kethe pen nangchetongdun prekjam ahamphang asong lapen rat chori asong pen pini BJP along nangchepokdun atum aphan lapen kachinghon media ajirpo atum aphan pathek nang kethan dia aphrang ning aklong pen kardom pipa aphrang lo kardom. Pini ladak kachetong atum nangtum ning arong ma? Nangtum ase karju ning arong ma nangtum? Neli ke remdet sitame neli ke ning arong o. Kehai po puan le. Seta Sarupathar along ingtang rat asong japi si hadak BJP pen nangkachetongdun amat neli chohaidun un-edet lapu lo ya. Tame nangtum aphan ongdung nangketheklong pen Doctor Tuliram Ronghang leadership aphan ning kethe pen apotsi neli labangso a-election along remdundet pusitame pini nangtum along nangkarjapdun long abang ke ning arong lo. Neliphan kopi apotsi APHLC along dundedet ma, lapen kopi apotsi BJP along nangkedun ma pu labangso alam pisi nangpathan toichot apotsi apor ta dolo apotsi neli apor phalang dundelo. Neli Karbi Lo Charli Asong along kedo-an ahut sitame penang an apor abang ke akehai itum non sitting Chief Executive Member akehai Doctor Tuliram Ronghang along dam pen penang an a-issue abang kalang along itum dam pen itum chingvai pedopon didi. Laso kachingvai pen kaike sitame fruitful discussion. Itum hadak isi brainstorming discussion adopo, keme akam an abang ke nelitum aphan kaike tame go ahead. A word exact lapu-an lo. Go ahead, nangtum klemnon, nangtum dolo. Lapusonsi nelitum aphan nangkethandun pen. Penang an apor abang ke Karbi Anglong along isi hini akesung abang ke itum klemrap pen kepajokdun long lapuson neli chetheklonglo. Labangso example abang neli pini paklang ingtung. Neli abang ke Lo Kacharli Asong si damtang apor keklemdun ahut penang apotsi neli jasemet Lo Kacharli alam si nangtum aphan ingtung abang lahenlo. Diphu Government College a-principal halabangso apor ahut ke Doctor Nirab Kumar Sharma pulo. Labangso abangphu aphan ke kadokave student atum, ladak Karbi a-student puchot kailo, kaprek kaprek a-student sitame laphan langselet piklo. Teacher atum tame, professor atum tame laphan langselet piklo, atheke alangli abang ke kaike ta hadak abang ke dictatorship si alang abang ke kacheplang. Lapuson abangphu aphan ke plung thek abang avedetlo. Tame lapuson apor ahut, sir aphan itum kaike apor kachoningri pen, alangli tame nelitum aphan nangkangjinso, lapen lo kacharli adim abang ke kaike tame ingthirjir nangji, dictatorship abang ke dak pacheplang longledet nangji, lo kacharli abang ke ingthu nangji pu akam ta thik pen abang ke alangli a-leadership ahutsi Doctor Nirab Kumar Sharma aphan ke principal a-post pen abang ke terek phitlo. Laso ajoine pen abang ke pini Diphu Government College along kacharli ariso ejang ke non example nangtum kachipi thekji abang ke non ke aphrang aphrang ahut asonsi hadak lo kacharli atum tame ning ingsamjin pen charli longlo. Lo kethan atum tame ingsamjin pen than longlo sitame keja atum aphan abang ke kero adim abang ke roredet te. Amatsi akehai Doctor Tuliram Ronghang le kiplung kali pen pen asonsi non sitame rat atum abang ke kepaklang. La-anchot kalilang, adui ahoi along sitame, border along sitame, itum protection nangji, Karbi Anglong adihoi cherekom nangji pu amen pen penang an apor sar atum pen kachingki pen ajok damtang apor sitame Nagaland a-border punon, Meghalaya border punon sitame itum kacherekom asam abangke KSA pen itum klemdun longlo. Prekjam dolang sitame neli pini apor dukdet apotsi neli lam padingdetpo sitame lahai akam nelitum kachoningri pen alangli kekroidun pen apot nelitum damtang apor tame ning kangsam alangli aphan thedang. Lasonthotsi pini sitame alangli leadership along lapen ke BJP along nelitum neli lapen nelitum klemrapet ajir sangho atum nangkachepa-okdun alamthe abangke kevangjilang apor ahut Doctor Tuliram Ronghang a-leadership pen Karbi Anglong, Team Karbi Anglong a-leadership pen ajok Karbi Anglong along puthot la-an sose kachingthur doji pu labangso ning kethe neli along do. Lapen kopi apotsi APHLC along dundedetlo ma abangke neli non amat ke BJP along ta full fledged member kedalang pusi neli authorized person ke kali sitame APHLC along asongja atum aphan neli sorsar damret abang ingtungte sitame penang an alangtum tame rat aphan kethanpon lapen alangtum keklem activities abangke kacheprek dolang. Haladak sitame nelitum ta penang an ajirpo do, kachechini atum dopik sitame APHLC along penang an atum abangke non tame latum abang tame kacheplak asonsi do. Khei aphan karjap binong lone, matang ta alangtum methang self interest aphan lone, penang an along abangke alangtum pen clarification abangke ke Karbi arat atum pen along je kenangsot. Si lahai kadokave alam matha pensi kevangjilang apor sitame BJP pen Karbi Anglong along development akam klemponji lapen Hemprek kehang sitame arnisi abangke pachunji pu neli ning kethe do.